Selâm aleyküm, qartanay! Qartanay, öz yaşayışıñız aqqında bir-eki aytıñız. Selâm aleyküm! Men 1943 yılı doğdım, Osmanova İnayet, Eski Qırımda, Aqçora Vaqufta, bek güzel yerde yaşadıq. Men yaş ekenim, bir buçuq yaşında bizni çıqarğanlar Qırımdan. Tüştik biz Özbekistanğa. Şimdi men köçip keldim Tacikistandan Qırımğa. Doqsanıncı yılı mında yaşayım. Yahşı. Tuvğan köyüñizni hatırlaymısıñız? Bek güzel hatırlayım. Eski Qırım bek güzel yer. Aqçora Vaqufqa men barmadım. No, tav tübünde eken. Anda men barıp körmedim. No, Eski Qırım çoq yerini kördim. Eski Qırımnı bek sevem men. Bek yahşı. Köyüñizniñ öz hususiy aşlarıñız bar edimi? Bar edi. Lezzetli aşlar pişirile edi, tava loqum, peç loqum, çüberek, sarma, dolma, tataraş, Burma, er bir şeyni pişirile edi, baqlala laqşa, baqla süzmesi, bek güzel yemeklerimiz bar bizim. Pek yahşı. Qırımtatar milliy toylar nasıl keçirile edi? Evelde qırımtatar milliy toyları bek güzel keçe edi. Qız tarafında toy olsa, qızlar cıyın ete ediler. Kelin alıp ketkende er tarafta şabaşlıq toy ola edi. Şabaş cıylaydı, ol biy, sol biy, qart ağası oturıp, şabaş cıyaydılar, şabaş aqçı cıylaydı, qayırlap berediler. Qartana, yırlarnı, masallarnı hatırlaysıñızmı? Bek güzel hatırlayım, çoq hatırlayım. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, bir adam oğlunen yaşay eken. Oğlunda balası, kelini, torunı bar eken. Kelini bir kün açuvlana, Al da ket babañ taşla, men baqmaycam babañ, dey. Oğlan şaşa. Oturta babasını çanağa, özüni de oğlançığın ala, baba, dey, tavğa barıp tav kesecem, dey. Alıp kete babasını. Kese, anda odunlarnı yükley çanağa, oturta oğlunı çananıñ üstüne, babasını terek tübüne, direk tübüne oturta da, sen oturıp tur, biz kelip alarıq, dep kete. Ketkende oğlu ayta, Baba, baba, dey, sen qart olsañ, men de seni Tavğa alıp ketip taşlacam, dey. Babası tüşünip baqa da, qaytıp babasını alıp evge alıp kele de özü baqa. Maşallah, pek güzel masalnı bilesiñiz. Qırımtatar yırlarınıñ bir danesini aytıñız, lütfen. Beni handan alsattan ile Ne günahim bar menim, Açılmamış güle de benzer, Nasıl da yarem bar menim. Maşallah, sağ oluñız. Qartanay, köylüler noğay peyitlerini de aytmağa pek seve ediler. Bir peyitçik aytsañız, lütfen. Alçaçıq evin tepesin borlamañız alay, Men bir ğarip oğlan qız dep qorlamañız alay. Maşallah, sağ oluñız. Daa, qartana, eski başlı adamlar atalar sözlerini, qarğışlarını ustalıqnen ayta ediler. Siz de bulardan bir-eki danesini aytmağa olurmısıñız? Qarğışlarmı? Atalar sözler da, qarğışlar. Ne yazğan edim sende? Ana-baba bir kere ola. Ana-babağa laf qaytarılmaz. Aqıl yaşta degil, aqıl başta. Anasını kör de qızını al, babasını kör de oğluna bar degenler. Barman dep quvanma, yoqman dep ağlama. Qartanay.